Indian style. Allah Akbar. Father Bomba. Jesus Christ. Bob. Oh, down. Leaf farm. You should fucking leave. Okay, kill the boss out. Oh! I'm not! Oh! Oh shit, let's go. We're in the bump in there. Balls of steel. Are you off from airman stuff? Sorry, man. Lol. Það var að segja það í Hann var á bak við mig Tómsinn Það er alltaf ekki þar hann Gari Now. Hey, like.
Ja, það finnst þið eitthvað svo kom ég hann, já.